Хакас Республикадаң ӧнетін чаа операциязында кӧп кізі араласча. Кем-де мобилизация алай ба контракт хоостыра, кем-де пос кӧңнінең парған. Чир-суғҷыларыбыс махачы чааҷылар полчатханнарын кӧзітчелер. Матырлар ӱчӱн хазна сыйыхтарына турысханнар. Арадан паза Изак Вагнер ӧменің чааҷылары полғаннар. Олар арғыстарынаң хада чох иткен ыырҷыларының чаламаларын, жетоннарын паза шевроннарын чыып алғаннар. Прай пу танығлар хоостыра чахсы кӧрінче, кемнер Украина ӱчӱн чааласча. Парлар Америкадаң, Канададаң, Италиядаң, Польшадаң паза пасха даа Европа хазналарынаң ахча чаланып килген чааҷылар. Украинадағы нацисттер, бандеровецтер Илбек Ада чаа тузындох немец фашисттерінең хада полыбысханнар. Совет чонынаң тоғыр чааласханнар. Чаа хаҷанох тоозыл парған, че нацизмнің чилегелері халған. Совет Союзы сайбаларынаң ол чӧрім пазох пазын кӧдіріп пастаан. Илбек чаадаң пу фашистский значок ноза пу. Надо же, амға кире хайраллаптырлар ноза мыны. Кӧрзем, чоғыл. И пірдее тутчам даа чоғыл. Найлы чапсыпчам. Пістің тадар чуунып асхынах. Анда чатлапчалар. Ибзер айлап полбинчалар. А пістің іҷе-пабалар хайди пичелде чуртапчалар. А минің пір кӱзем чат халған. Аны ағыл хоть піс чыып салғабыс. А пірсі без вести анда хала парды. Пірдее нимезі чоғыл. А палаҷахтары даа пархалар, мына мындағ ла хала парған. Пис пала. А ол палаларды ипчізі хайди кӧдірерге кирек, аба чох. Найлы чапсыпчам. Пу чаа табырах тоозылған полза. Республиканың прай город-аймахтарының чуртағҷылары СВО араласчыларына гуманитарный полызығ чыып ысчалар. 2 чыл аразына нинҷе-нинҷе хати ал пар салдылар. Андағ ырах чорыхха волонтёрлар Хакасияның чаламазын ал чӧрчелер. Анда чир-суғҷыларыбыстың хол салғаннары пар. Ну, мында хайди кӧрчезер, Орджоникидзевский район, Аскиз, Хакас. Парғанда мин как раз мыны пасханнар турист, ну, соң пістің районның асхызын, Аскизский районның. И вот, каждый кемнең хада тоғасхабыс, олар хол сабысханнар, позывной пасханнар и, ну, и пожелания прай. Ну вот, там пу флаг пістің хада прай чирде чӧрче, и хаҷан гуманитарный ниме апарчабыс, я. Анда идӧк прайзы хол саларлар. Аны мин сағынчам, пірее музейде, Абаканский музейде, я, национальный музейде, ну, анда полар. Кӧзідіге кил парған кізілер республиканың чир-суубыс чааҷылар сӧбірелерінің комитет устағҷызы Надежда Узунова мындағ чапсых кӧзідіг ағылған ӱчӱн алғыстарын читіргеннер паза хыл плат сыйлааннар. Илбек Чиңіс пайрамы таңда даа трофейлер кӧзідиинең Таштып паза Асхыс аймахтарының чуртағҷылары танызып алғаннар. Амды аны пасха муниципальный пӱдістерде сағыпчалар. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.